know now. Epa know wetin sup now. Even Isoko him wife, you know. They know Osamese. Epa, you see all those one wey you say, here I must to settle here. Here I must to come back. Epa, what to book where? You know say e no go work. As soon as they tell, I wan settle, I wan settle. I want more. Obi Okanda go Osamese. No want more. Oh, want more. Hope ya no ya more. Oh, ya more in Nigeria. On the domain see you get 10 years. Osamese na ye ko Osamese. Yes, I love. Ivie don fall out for social media president o, e come tell am say anything settlement no dey for this matter o. Make Mama Nora and Enogie make dem part ways. Like, after the humiliation wey Mama Nora give her husband, talk say her husband dey piss for house, talk say her husband mouth dey smell, talk so many horrible things about her husband, dem come still settle again. Make Epa still try think about all these things wey dey go. Nothing like settlement, make their two part ways. Na so Ivie talk for this very matter o. E say nothing like settlement o. Make Epa comot body for this matter. Mama Nora too dey do, like, the disgrace wey dey give the man every time too much. Make una help me subscribe to react to Aproko matters for more. As una do so, na God go bless una. Come back, Epa, what to book where? You know say e no go work. As soon as they tell, I wan settle, I wan settle. I want more. Obi Okanda go Osamese. No want more. Oh, want more. Hope ya no ya more. Oh, ya more in Nigeria. On the domain see you get 10 years. Osamese na ye ko Osamese. Yes, I love. Iwo Okana. He said it a lot. Epa Eddie Murphy, you know, you and your wife, you know. So don't try. Sajaye, I will advise you. If not for some time, there was a time when you wan go carry house, they no give her the one room. I come dey tell her say, "Wa Mudiane, Mudiane." Oh, Sajaye, fear, fear, fear. Oh, na, oh, wicked igbe. She's too heartless. She, everything na here, here. Na lie go dey. If una see, una go dey say Sajaye is an enemy. He's an enemy. I no talk say Sajaye good o, but this girl na evil. If una see wetin he don do this boy, ah, I am a fear o. Ah, girl wey be say no go cook, Osajaye go enter kitchen go cook. Ono gwa mu ene, ono gwa mu ebe, ono gwa tuo enye. Ọwọ́ akpọ̀ yẹn ti ọgbà lè gbé. Iná sẹ́fù, ó yá o. Yóò sá lọ bàbá tí orí yẹn nẹ. DJ Wisdom man. Wey there be one quarrel that day, wey Osajaye and DJ Wisdom man quarrel. Na still this woman na cause their quarrel. Okay, after they don quarrel, wetin DJ Wisdom man come tell saga Osajaye? Sajaye, you go come our house, you go come chop. Every day you go come our house. No be say you wan just go chop for there o, because edede gbe ya ku eyin worry. Our aye police here. You know say you no get paper. You know say your name no good. You know say you no get good record. He watch your body gbedu. He any here. My people. So una wey dey say una settle there, it's not going to work. The girl never loved him. And Osajaye is the problem here. Because Osajaye, why I talk say na problem? Osajaye know. The girl dey tell am all the time say, "I no love you." I don't know why you as a man, you go dey with woman wey dey tell you say, "I don't love you." Later you go say, "No, where they for that they quarrel." If a woman, okay, you love her, every day she dey repeat herself every day, and she dey do you read that evil just to tell you say she don't really love you. Wa kwe kun ye bani, as young as you are. You dey wait for there. I love her. Ya mi ebe ban. Osame say I fit give you documents. Una wey dey tell us Osajaye go and work. Let's call a spade a spade. Mo talk truth. Mo leave saga out of this. How Osajaye wan take work wey no get paper? The only thing Osajaye can do is to go to Dutch course. No be when you go Dutch course, go dey do live video for inside Dutch course o. Na only Dutch course. I dey tell am that time, go to Dutch course. You no need to dey with your baby mama before they will give you document. Go to Dutch course, get your lawyer, and you will get your document. So long na your name, na those children dey answer. Una una suppose dey advise make e go work. Na Osamese. Na Osamese suppose to go work because after all, she get the paragraph Z document wey she dey carry dey waka. And my children still small. The last one is 1 year now. My third child was 6 months when I go put am for Krawetz-Stube, go start work. Because oh boy VP just enter do me well. Just enter money. E just enter. Ni ba bo na le just enter gbere je mi. Then ya mu gwa ya ya wa ba wa mu na ayo bo wu. Una come dey insult people wey dey work, wey dey pay their bills. You were so humble. Why anyway? Under job center. I dey job center, man wan work. Who is supposed to work? If this girl really say it, if she does not want to work because she know say she work, Osagie go gain from her. Una dey tell Osagie go and work. How you want to work wey you don't get documents? Una don see person wey dey work wey don't get document. Only dem give am Arbeitsbewilligung. Dem give Osagie Arbeitsbewilligung. No. Who is supposed to go work? The last one wey dem born that day, is it not 1 year now? Oma say no, yeah, winner. Oh, this one, this Osamese wey dey tell say e no get Deutsche cash. E no get Deutsche cash. You don go Deutsche cash for Germany before, Osagie, Osamese. You dey shout yesterday for inside Germany after how many years for Germany? You dey, I know, the kind goat wey e dey for Germany. After how many years for Germany, you dey shout, you dey shout, "Are you tall for inside Germany? Are you tall? Are you tall?" Wow, wow. Ubege mani wa kwe kwa ni wa viola we Germany, ebe Germany te ye. Ah, we Germany o to gbugbo abi wa ya mo ewo ni bia. Dey shout, "Are you tall?" You no suppose go Deutsche course. You never see woman. I don't, the time wey I go do Deutsche course that year, years ago, a woman with a week old baby, no be one, no be two, no be three. Dem dey inside the class where I dey, the time where I dey go Deutsche course. You go put pikin for wagen early morning, you go baff your pikin, you go suffer. The ones wey you wan carry go school, you go carry, they go school, carry wagen, come inside class, come sit down. Like when I'm when you are omi hunza. Eh, Shade, you no wan go Deutsche course. You don go Deutsche course. When I'm in pay, I say I'm a paragraph Z you obo. Eh, paragraph you no man egbe. Eh, paragraph you ya fear to. You na mu you obo no ama here. How you talk? How you talk? Come on, go, come. You no sabi speak. How can you be in Deutschland? You know, how una take dey talk to una Kinderarzt? How una take dey talk for Tami? He just say na Austria. He Germany. You just go one office, you say you speak English. The way they just say, I mean, you come up for another person come. Next bit. Arschloch. That part where I You wait, you don enter class one day, say you wan go learn, there, that's this. You don go. Ah, as I dey, I no go, I no go, I no go. Who if you go, I want to not shout you to. You no know say you call Hilfe. You dey shout, "Are you tall?" Ah, oh God. In fact, una neighbor, oh, why get no one, one, ye mani. Ame mani gba me se to show me, aba body no so. Eh, colleague, du kommen, du gehen? Du Dame, du kommen? Wo kommen? Wo kommen, Kollege? Hey, Bruder, wo kommen? Du gehen? Oh, du schon gehen. Oh, Kollege. Oh, good, good. Inshallah. Inshallah, Kollege. Oh, salo bwale ra me gu me de here, ke gu me de here. Ah, Jita, he now was salo. Ana wa ho wa. Why do I say you come? You don dey Deutschland for how many years? You dey shout ashawo name, ashawo, the thing wey una dey shout for road for Italy. Now you come dey shout for this thing because they say the time they dey do ashawo for Italy, they stand for road. They say if some anything you happen, they say, "Aiuto, police, aiuto." Why do I shout aiuto in Deutschland? Ah, wah. If she speak Italian language, wetin come happen to Dutch language? Iya ye ne school, iya ye ne school, iya wa. Iya agbe you we ba ni na aiuto. Aiuto, inside Germany, aiuto. Very sure, nonsensical, agbihu. You dey tell say, "Ah, peace for us." Yeah, we are boss us. We're not gbihu. We're not tikbuhe, we're not we are. Si tiata, who could you, we talk on, who we pa, ya bi bai. Ah, wa be, wa, mo, oh, agbihu, no, mama. Oh, Osadiaye go sweep every second, every second. Osadiaye too dey sweep. If Osadiaye sweep, may he leave am first. Make the children first kill the house. Make dem just run far. Later, na lie o. The children go just kill house, kill house. Osadiaye go show me, go say, "Ubego wa." 2 days ago, I wanna kill you, Nana. Ugbe so wa ya yi san. Again now, if she just put pikin pampers, he go leave her for inside chair. I alone here for her. Oh, yeah. It's how we are, why here? Osadiaye ga eme ko eme. Always alugbo emi wa wi wala. Oh, iwa wu wa ga ava va ga, if you look at go see as na pikin pampers. When pikin don shit put since 2 days, or wa ru wa ga, ha gbi wọn, agba gbi wọn ni. Now that one they mostly dey cause their quarrel. I say I know these people too well. I was inside for so many years. If Osadiaye you come like that, that kind thing you so sometimes Osadiaye you go kitchen, if you reach kitchen, go say, "Hell, Salobua. Me don't honor me, mommy." He go say, "Yeah, Nora, you just see kitchen, see our kitchen, you be, how you take cook for here? How you take cook?" He go say, "Why I don't cook?" You don't just say, "I dey breastfeed pikin, I come dey clean." I say, "Me, yo, Salobua." So, Mama Nora, you fit cook for this kitchen? If you know, a dirty woman, I go fit cook for kitchen wey dirty. Normally, a normal woman wey head correct, before you cook, you go clean everywhere first. And you dey cook, you dey clean, and you dey clean. You go, a normal woman go dey cook for top of cooker. E go remove the pot, the food wey dey cook for fire, e go remove am, e go still clean. E go still clean on top of cooker. Oh, or you wa gbe, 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 oh, wa le ra rugbo eba. She go come select plate for inside, the one wey dey sink. She go come wash am too for inside. Now she want to eat and give pikin food. Osadiaye we la we hu emi we gbi we gbe. He go come dey quarrel. He go say, "Osadiaye, you too dey complain." One man no go complain when you dey dirty. Na that one na be their quarrel. Na that one dey cause their quarrel. Na make am go na dey yes, dey talk am. Say, "Osadiaye, he go just dey sweep, dey sweep." Osadiaye, anytime wey you just see say house be like that, the boy head go your turn. E go be like say you wan craze. Because the boy no used to dirtiness. She be no be like that when she never born. Iwa bi ene, ya, yo, boy, yo. Pant ore, oh, wa, ngu, no, wa, wa. I say her pant go just dey ground for their, for where, who, if you look ground where you go their house, you go see her pant for parlor. A pant is there, mo born, ya, ri parlor. Why I told her, I take the better the mo. Na that one, na be the wetin dey cause quarrel, no other thing. Then her heartlessness. Osadiaye go come, go just say, "Ah, when you wanna wa gbin we." I say, "Ah, we mudia wa." Oh, well, they say, "I no fit stay for this house. The house dey irritate me. If you see house, if you see house, e go be like dustbin." He go say, "I be wan die yesterday, but I no come fit. Today, who come? Wetin be time? 3 o'clock. You never still fit." How can a woman, your parlor go rough, everywhere go rough? You dey say you dey take care of your children. Now by the plate pikin head, they order cloth on credit online for children. What of the environment where the children dey stay that is not healthy, that is dirty? I know talk Osadiaye na very yeye boy, but he's a very, he dey neat, eh? Osadiaye no wan use leg take touch sand for ground. Okpolo, okpolo, iwe soja, owe kpolo ere. Ojo, owe enia. He go dey wash bath, he go dey wash. A woman, now Osadiaye go tell this girl, go tell am say, "Ah, if woman still bath, you bath for inside bath. If you bath finish, you go use water take rinse am." For some say your bath for inside bath, all the bath go your dirty. And na wetin my eye reach, he beg ya, video. Oh, vie, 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 no. Ah, the way. Osadiaye go say, "I no fit." Now, why? Sadaye, and the funniest thing be say, when Sadaye go dey clean that kind house wey don rough, dirty like that, this Abeme go just start to dey shout. Yo, dey clean, dey clean. Na im make am dey talk say na so Sadaye dey shout for the children. Na lie o. Because so Sadaye need to understand. E no need to dey sweep am all the time. E need to understand say children dey for the house. Say e no need to dey sweep the house all the time. Na that one o, na im make am dey talk say Sadaye dey beat the children. Na lie, e no dey beat them. E no be say Sadaye go just leave the house, the children go just carry oil from kitchen, dem come use am take rub television, everywhere go just dirty. If Osadaye dey sweep am, Osadaye dey clean am, the thing dey pain am. She go dey feel bad. She go dey feel like, oh, this boy dey use style take dey call me dirty woman. Na that one be the quarrel, and na that one be her pains. Osadaye say, me, I no fit leave this house like this. Ogbo ya wa gbi nwe. I make papu ya ye, all the plate dirty. My people, I too sabi them. Na that one dey cause their trouble. E go so Sadaye need to know. E no dey do like papa. E need to know say children dey for the house. No be say e go just dey sweep house, dey clean house every minute. E say if e just put something for ground for here, Osadaye go just remove am. E go just clean that place. Now say because you are too dirty. Then you change for one. If you marry man wey dey neat, you know. My uncle, wey senior mama, na so e be. He marry wife, the wife adapt to his system. No sand for ground. He no wan use that take see chaka chaka. His wife come adapt to his system. Everywhere good. So na be for that one. I dey come. More na come listen to Precious Meg. Erabu anya me tinfua. Precious Meg yere tan. Precious Meg tebo lebu. Precious Meg ya market. My brother, na me go be the CEO of this marriage. See, I'm anything wey touch you, touch me. My wife, Erabu anya me tinfua. When I come here, we hear Precious Meg for dey deny Osadiaye. And this one, na wetin I dey. How many years I never denied him. I never came out to deny him. Even though say ovie, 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 Osare say I'm a gbovie, no like the social media come talk. I'll still cover up. I'll still dey call wala oh wala. Oh, hey, Precious Meg, you never even enter inside small. You don run. I mean, no go, I'm no go. I mean, no go, I'm no go. Look at you. Look at how you disgrace yourself, Precious Meg. Look at wetin you dey talk more for your mouth. Precious Meg, I'll come dey play all your videos wey you take dey say, I put una for back. My wife, you forget say your wife, your wife. Dem dey tell you just now, now say you be mother-in-law. You don dey deny say you no be mother-in-law. You no be your Osadiaye family, you no be their family. Precious Meg, you no me go man le we va here. Here you are, log on, you don dey deny them. Uyo baba, who Precious Meg? Osadiaye we we awa mu wa mu nya hu. Una wa mu ya bo ka nya hu. E no we anything we do na do me. E se be. No me sense o ma le we va o be va here. Wa ya la dia. Wa ya spend in saga. And next month na holiday start. Let's go there. Gbas gbos. Nonsense. Mona, listen. Instead, you are hurting the people that love you guys, that are showing you love. You are hurting their emotions. And what anything una want before una get am, na make una dey misbehave. Na make una dey misbehave. Because if really you work your ass out before you get your salary to feed and pay your bills, you no go dey craze for social media on a daily basis. This is too much. Imagine. This is Sadiaye, come and sit down. Come and sit down. No, to tie you down, no, damn you. My sister, Precious Meg, Lady Precious Meg. A lady, come and listen. Well, you no fit sit down now because you get it dey now say everywhere. Sadiaye, go rent one room. If you go work, mona dey away from each other first. Maybe if he don mature, he don change all those things, you guys can come back. You fit go dey see your children. If na distance relationship, mona dey do, I mean, you go rent your own house before everything go good. If not, a marriage na e work. Mona no your come and say, I want do judgeability. They must settle. Oh, wanna forget it. You know wetin the boy dey go through for inside body. Go and sit down. Because he dey come and Pastor Grace, I love you. But I unu agbon of here no. Of here no. Of here no. This boy has went through a lot in the hands of this evil girl. She's so heartless. Sadia, you come and sit down. You hear wetin Precious May tell you? I fit carry there go back again. Precious May say, now this same Precious May talk say, una say they donate for them, make they take do marriage. My brother, I no get no rije. Na why na you born dog guy o? E no get no rije, man. Your head good, na make you dey see people wey dey donate for you now. Your head good, na make you dey see people wey dey support you. Come hear wetin she talk now. She talk for here. She talk say na because say una no get wetin that they do. Say una go just sit down, people just dey dash una money, dey donate for una. Na im make una head no correct. Don't tell me, hey, Precious May, Sadia, ah, ose ni mwetinga. Wana umebenia, wedding planner. Wana umebenia, ma bonya meeting for. Another, if Precious May go even talk for this issue. Some words wey she use for this video where I dey play, so I play and finish. She not suppose. This is a woman wey they say that they laugh outside their ear because they donate for her. Your head good, now they know. Look at you, Sadia. All this while wey they talk say your head good. All these people wey they laugh, they say they donate for you. They be idiot. They jealous of you. She was the one being jealous and laughing at you and mocking you behind your back. Come and look at what she's saying. Come and look at what she said. The whole damn house at the Am I fear pari egbiwe? Iwe ya gbo ba wa po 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 pu. Am I the fear pa? Exactly to every way Sadia. The damn the Precious May guitar. Me I carry and go back. My people, was she supposed to say this? Okay. Who is now mocking your Sadia now? Is it the Sadia? And I invite you that nobody call to my marriage. You want come before you come, eh? Salobua. When the men again, but again, Sam say, no, we are presidency. I get be man. Unyi mo pagwe. Ebe unyi me. She's heartless. Listen, let me tell you as a man, before you marry any man, any woman, even though say that woman dey stubborn, it's okay. You can manage, of course. People dey stubborn. But you see that woman wey dey heartless. That woman that does not forgive. Guy, run away from that kind of person. As a man, you don't deserve any woman that cannot forgive. For what? Come and listen. So Precious Meg, you were the one mocking Osadiaye all this while. No be even live video presenter wey dem dey saga each other. Na you dey mock am. See am now. Una quarrel never even start. Matter happen. Instead of you to come talk as a matured woman, look at what you are saying to Osadiaye. Osadiaye, listen to this part very well. Why am I down your head? We go down your head. Or when we are win nano, he hit you what bewe. Listen. Basis. This is too much. I cannot tell your lovers or your supporters to stop supporting you, but I think there should be. I think they should pose something like a discipline. Say no. And what anything una want before una get am, I make una dey misbehave. Okay. He said because una dey beg for social media, na she use am me o, no be me talk am o. He said because una no dey work. Una just come and blah, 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 dash me money. Miami, mama, mama, Miami. He go just give una all of the, just dey donate for una. He say na because una no dey work for the money, na make una dey misbehave. Sadiaye, come and listen to what your lovely sister, Lady Precious, my lovely sister. Sadiaye, you knew. Even yesterday, do you know I sent a voice recording to somebody where, like, I will go here. That's me for you. I don't have evil. I never had evil heart for you. Do e ma nu ya de kuna fie fie fie. Wa fu e mu gbe. Are no go na mo na no go na. E ma wa bu u pe. E marriage be do se gbe na na ya bi ze. Oh, do two turn down. The day when they do the marriage, no be Precious Meg dey pick him money. Hey, yes, my family. Sadiaye is my family. Sadiaye, Precious Meg don deny you. He say you guys are not family. Don't damn me over there. Echo, come on, body. Prepare medicine for Chris person, but you don't know whether e go. Listen. No be who wan make you get go say, "Okay, give me medicine." This is not their first. This is not their first quarrel. But the same thing keep repeating itself. Una go dey quarrel, you go wan live video. Who you wan impress? Who you wan impress? Instead, you are hurting the people that love you guys, that are showing you love. You are hurting their emotions. And what anything una want before una get am, na make una dey misbehave. Na make una dey misbehave, because if really you work your ass out before you get money, your salary to feed and pay your bills, you no go dey craze for social media on a daily basis. Easy. This is too much. Okay. I cannot tell your lovers or your supporters to stop supporting you, but I think there should be. I think they should pose something like a discipline. Say, "No, we are not helping you guys anymore for some time until we see that you guys are behaving well." Because it's very easy to just wake up and you start. Wetin help? If to say Precious Meg na real true friend, all this talk wey she dey talk now, na e dey happen. Wetin this one come do for this matter now? Wey she dey talk about una wey dey people that are helping you people, help. Make people wey dey help una no help una again. Una see say na even the Precious Meg dey mock una for back dey laugh. Adayo, eh? In the bank alert, you start receiving anything you want. 30 minutes. Oh, babe, I'll call you back. We are not helping you guys anymore for some time until we see that you guys are behaving well. Because it's very easy to just wake up and you start seeing a bank alert, you start receiving anything you want. Oh, wow. I mean, yes, I was. Yes, you have to get ready for work. After 7. So for now, I'm sorry, guys. Nobody should call me in regard of this issue again. Sade, ya dame o. Una no dey call me. Sade, ya dame o. I can still remember vividly say the time when I dey settle una every day for inside house. You know, anytime una your take make gbim, the thing never even una just do am small for live video. Maybe una dey do live video argument, you come. You know how many people dey call me? Hey, if you allow, if you call them, I've never came out one day to come and tell them, "Don't call me again, e no concern me o." Look at the way Precious Meg wey e take wash hand for your body. Wash hand comot. Am I dey fear pa? Am I dey gbiwe? Am I so damn I fear na na? Mommy, oh, call mommy. Mommy, eti me daki wina de me vie nwe view e kwa wana ya talo. Mo sa, e ya nyo. The Lord. Look at the way I'm going out this morning with weak eyes. I didn't get a good sleep, all because of two adult couples. Mona, listen. They are not underage. They are parents already, mother of four children. And now I am going out of the house, but they are still sleeping. E get why I want Mona listen to well well. They call me. No be only me one love them. People many wey love them. Mona find the rest people number. Mona dey call them. Because anytime you call me and I pick your call, you say, "Mama, na because of you no get I dey call you, I go swear for you. I will insult you. I will insult you." That is what I will do. No call me say na because you no get Mama Nora matter. They have family. The day when they go pay their bride price, you hear say na me they give bride price. You na dey listen. This one na Precious Meg. The day when they pay the bride price for house, wey they dey dance for parlor for Germany, na Precious Meg dey pick money, dey shout, "Yes o, Eboete, my family, we are family. Enoge is my blood. Hey, he don deny blood now. Or what here? He say, una get family. Precious Meg denied you, Osadiaye. Just because of small thing. If Precious Meg na really person wey dey stand for person, she go dey for call with you. People dey call her, "Hey, why worry? I know say una dey, una no worry. I will do am. We'll settle am." You dey do am for his house. But you came out on live video to deny them. Fweng! Now you dey tell people, you are now telling everybody that they have family. That you are no longer their family, Precious Meg. You are the same person that came out on this live video. That you told everybody that Enogie is your brother, that you never knew Enogie's mother was related to your mother or your father. Can you imagine the concombilities? Concom, B, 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 concom. Abo se ni pe gwi, o se ne oga. Abo se dan, o se ne go amora don go. Salobua. What are friends for? O se wa agaro logo mo gwe mudia. No matter what. Look at the way she dey wash her hand comot for the matter. Precious Meg, you have the guts, the infantry to come out on social media and tell people, say anybody wey call you because of Osadiaye and a baby mama again, say you go swear Ogun for them. How dare you? Were you not the same person that came out to say you put their matter for head, say is your brother? Now you dey talk say the day wey dem go pay the bride price, no be you, no be your family member, but you know say Osadiaye mama na your mama. Eh? You no be their family member, now you go pick money for wedding. Eh? No be you use your mouth take talk am say you be their family member. What is unu? Wetin come happen to friendship? Family issue don change. Precious Meg, family issue don change. No be change, na change. Na so worry people dey talk am. Abi family issue don change. Family issue be a time. Or live voice mail. Family issue by Igualosi. Abeg o, who see family issue? Make una yawu well say, make una catch am, catch am. Catch am, catch am. Boko dey live video one day. Omo padi abuge, Boko we. Catch am, catch am. Ite wu ogie we. Ati oge, oge dey go. Omo catch am, catch am, catch am. Who see family friend, the family sister pressure? Make una catch am, catch am, catch am, catch am. Amagi mi e family, amagi mi no fu riko. Precious Maggie, amagi mi no fu riko ka. Eri wa ye abo se ne oga. Look at the way you dey deny them. Eh? So you expect people not to call you when all this kind thing dey go on? Because now you come and say, na your younger brother. Say you put am for a matter. Say na so, if na so, you go just carry am go where dem for dey collect visa. Go magistrate. Just go give am visa. If na so you go marry am, is your younger bro. Is your, who do I celebrate about younger bro? Is my young bro. Abeg, wa share video na wa chi ori na me gwa ya ri me baba. E me gwa gwa na. Nu wa ya me nwe. Wa share ne video, ave vie thumbs up yo. Wa ge me baba. Bene we wo wa no so baby, me so baby a. Adobo mi si e, ba me so baby gbe. Wa chi ori ara. Ya ge me baba, me gwe ya gwe ya ge me baba, me ya bo wa ge me. Nu wa ri bi afi obo ya nu wa aga e, nu wa aga e, ke, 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 o, ke, gene si o. Wa ma ke o e. Wa ke. It's my young brother. I love him so much. Priceless is my daughter-in-law. Priceless is my wife. My wife, I love you so very, my wife. I don't give my brother, my Isham brother, Isham brother. You told Osadiaye to a sharp man automatically over that. How can you be calling a Benin man an Ishan man? The mother is an Ishan. The mother is from Ishan. While the father is a typical Benin man. So he no be Ishan. You cannot call him an Ishan man. It's a Benin. A tradition, for our tradition. So long your papa na Benin, that man will come out, he go say, "I be Benin." Ovie do, ovie se, se. Na full mouth he take dey talk am. But my mama na from Ishan. Precious May use Osadia talk to Ovie San. Ona wa ya Ovie San, ona wa ti Ovie o. Ona swa go eze san. Osadia e no ro na ye san. Oga ze Ovie o be. We so ni metana. We ko ni betana ina wo sa lo bua. Precious Maggie. Omo Osadia ye la san. See, before Osadia grow up reach like that, him mama na from Ishan. But him mama sef, him mama be like Benin, him mama no even grow for Ishan. Maybe him mama small. The more Osadia mama be like woman wey dey, e be like say na Benin dey for even born dem. Osadia mama no be Ishan. She be Ishan, yes, my mama come from Ishan, la my papa, but na Benin blood. I'm not even sure say before Osadia grow reach like this, e don go Ishan land once. Precious Maggie with your jejability busybody. Ona ya ni obi obi sana. My brother is an Ishan. Ina gage, ina wusa lobwa. Osadia no lo gati obi o. We say ni meta. We me ni meta da. Bi we say ta be ni e mata wa no. Igbo sa lo bo ya yo ye do ki obi san. Iyo omo no do bie. Aye ki obi san automatically. All in the name of jejability. Precious Maggie jejability we all we are. Genu ya, uwa bie, uwa, we maka mu e, uwe bie kizabo no wa bie to jege, uwe ki dina Osadia iwe wo obi o. Obi o. Body aye, wo ki sunu ni a. A market we iwa so bi o we ye Johnson o. Ah, o si aye Johnson. Uro mi nene bi awa ya, awa ya gbe ona Otesan. Otesan ma ya bi e. E Otesan ma ri bi ege na do. Iwo Otesan ma ri bi ege na do, Precious Maggie dina obi o. Otesan ma ri bi ege na do. Otesan ma ri ya gbe ona na do. Precious Maggie dina obi o. Otesan ma ri bi ege na do. Esa oye, Otesan ma ri bi ege na do. Esa oye, baba da ibi oye, yo sa lo baba me na ba me. Egbe kwere. Oni abame na abame. Abame na abame o. Otesan ma ri bi e abame o. Ugba bode iri oye. Iwo Otesan ma ri bi e o. Precious Maggie dina obi o. Otesan ma ri bi e abame o. E o sa lo ba ne ra me. Olokun ọba. Ẹbọ pẹjẹ iná lélẹ bí ajé àgbọn ọba náà mẹ náà sẹdọ rókè ìwédú ẹbí ẹ ẹbí ẹ ẹbí ẹ o ìjẹ bẹ ìjẹ. People dey call you who they suppose call before because now you come, you were close to them. You say na your brother. Now you even go pick money. Now you dey deny say una share say the day wey they do marriage, my family dey there wey you go do, huh? But you were there, now you pick money. Who do you say make they call before? Why deny here? E Joseph. Ama eso boy egbe. But deny Joseph, no deny it you. Abi me ya turn here. No, no see deny egbe. Yeah. Oh. E Judah. E Judah ya what deny Jesus. Jesus yo. Awe Judah, Judah. Judah, Judah. Hello, Judah. Are you not Judah? Well, yes, I'm Judah. You know this man called Jesus? Oh, well, no, I don't know him. You know this man called Jesus? Oh, well, I don't know him. The third time they call her again, Judah, Judah, you know this man called Jesus? He said, I swear to God, I don't know him. Ofigbo komu, akpere gbelayin, avie. Yes, na my family dey give bride price to. Peter no, wa agui, una know say I no be Christian, yeah, iti Bible. Oh, olokun hi. I'm olokun pikin o, I no dey read the Bible, I no dey go to church o. Na make me no know. Okay, na Peter. They call him Peter, Peter o. Hey, Peter, you know this man call him Jesus? Oh, well, no, I don't know him. Peter, hey, Peter, you know this man call him Jesus? Oh, well, I don't know him. They call him again, Peter, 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 hey, Peter. Do you know this man called Jesus? Oh, well, I swear to God, I don't even know him. I've never seen him in my life. He gave me. If I don't know, yes. If I don't know, yes. Gilda, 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 Peter, yeah, yeah, you're not to borrow. Gilda here, Jesus. Peter, ona, when you mind, ona, deny. Egbo, wo, yeah, yeah. So, kwe, eni, vana, we, Gilda, keke, Peter, egbo, wo. Me match Bible there. Thank you, darling Sister Rose. So please, I need my peace. Right. As you see this, my real Gwenny Wajina of Fumegbe. Oh, Precious Maggie. Everybody should disturb me. Oh, they should not disturb you again now. You see how you dey fool yourself. You see how you dey fool yourself. You see how you fool yourself. If you come out, you say the truth. No be all this one. All this talk wey dey talk is not called for. You are just fooling yourself. You are disappointment, Precious Maggie. I'm gonna call you, baby. I love you, baby. I'll call you back right away, baby. You know. You know? Can you imagine? This is uncalled for. More than listen to Precious Meg. Ogo, mukpa, mugwe, ngenge, iwe, iya, eti, marry, ye, no, rana, ya, marry. So they have Egbe that gave them out. So they should focus on them. Nobody should call me. Precious Meg, your use Sadiaye. They said the Ororo wey she dey sell. That year, that time. Precious Meg, your use Sadiaye, they sell Ororo. Use Sadiaye, they build a platform. Precious Meg use Osadiaye take cover the gbasgbos wey Yeki give am. That was all. She never loves him. Precious Meg wey come even after he don dey call Osadiaye, my sister, my brother, mo, iye, mo, obi, obi, o. He called me. Tell me say, oni o ma gbon, oni no lele police. Ede ni awe birthday, we ge ni to ya le yo to ta ga Precious Meg to ya. Even one I no dey play. Na lie. Sadiaye. Wo. No be say you come and tell anybody you want make me and Precious Meg for quarrel. What can wa ke ku me be wa du bako. But wa vie me. Alu enwe wo mama. Mama, mama, mama. I can't, I, like, they don't know I don't want it. Ima only do offend on my rock. Okay. Let me bring it out. She even called you for this live video. I don't want it. All these are because of Onege cause yesterday night. So, I don't want to show people no. If any time when they take the quarrel, Precious Meg, you know how many people they call me in. I'll go work, I wake up 3 o'clock. You dey go work 9 o'clock. Oh. Me na 3 o'clock. Now I take the get up. I'll be ready. I don dey for train, for Strasbourg station. I don move, go work. They go call me till daybreak. I'll still dey play. I say, "My sister, I dey sleep." There was one time. Na so he just dream. Oh. Hey, hey. I say, "Oh, we say, thank you." I call Sade, Sade, see wetin person tell, talk. Oh. Now say, now I post Sade for line. I bet my sister, I don't know you before. That thing will tell me just now, talk and e dey line. Sade, yeah, I say, "Okay, you do well, thank you." Okay, Sade, later, oh, bye bye. You know how many people they call me? Any gbasgbos wey wan just happen, people, more than 100 people, then they call me. If you abeg, call am now. He will, no worry. Thank you. I'll still pray for them. Thank you very much. God go bless you. Thank you. See how you come fool yourself. You are now insulting and laying curse on those people. Who dey watch you? No be the Osadiaye people dey watch you. Of here. Uya, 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 emu page we go dukun. Uwa ti e love. Ama eso boy egbe ni ago, go, go, vie, vie, vie. Ofi gbokomu. Pepper soup water don enter your eye. Nonsense. You understand? To the extent, may I cover some number. You see, 11:50 in the night. Mona, listen to Precious Meg, oh. The girl wetin she want talk, You see, 2:29 in the night, almost 2:30. From night, wey person take call. From night, wey person take call me. No be my family member. No be my mama, no be my papa. 2:29. Una hear? Precious Meg say, people dey call me before, because of Osadiaye. Me, I no dey call am Enogie, I call him Osadiaye. Because I'm a typical Benin woman. I call people by their native names. I don't call, Una hear? Osadiaye, you dey hear? He say, my people, una listen. He say people dey call am because of Osadeye for midnight. Osadeye no be family member, no be brother. Abeg my people, make una write am for here. No be Precious Meg talk say Osadeye mama and him mama be dey relate. Say Osadeye na him younger brother. No be Precious Meg talk say Osadeye na him family member. Omio, Omio, where are you? Where are you? Omio, leave me for junction. He leave me for junction. He leave me for junction. Omio, leave me for junction. Omio, leave me for junction. Why did you leave Omio in junction? Yeah, Baba of here. Ew. Social media. If you no learn for inside all these gbas gbos, you no go ever learn again. See, I mean, I keep on saying it. You see me, I'm very different from, you see, presenter wey dey do saga, I'm very different. Presenter will do a saga with you, they'll put am for their mouth. Kelita lo in fear for igwa. Oh, I don't get that time. Igwa, the way you forgive me, wey you pay me, I go give you the one wey hot. Papa. But say I come dey put am for my evil. I cannot nurse that in my heart because I wasn't born like that. I reject it. The same thing wey Precious Meg tell my lovely sister say, I came back to you. I came back to make friend with you. I came to make friendship with you to revenge for a revenge. Who know whether na the revenge na still dey for Osadeye life so? Osadeye, who know whether na revenge? After all, you just listen, make you hear wetin she talk. He say Osadeye, no be say na my brother. Precious Meg, Osadeye no be your brother again. Ew. Eva bun teule. Agba ko agbon no me o. Ye do me nu zomo. Agba ko agbon no me o. Agba ko agbon no me o. Precious Meg, do you know how many years I take dey for inside? Do you know the cry wey I dey cry, I go cry. Sometimes in the midnight, I go use, I dey go come, I swear, we dey ekpa ye wa me o, gbe fun de la wo wo ye, la wo wo iwa ti gwe, la wo wo de ya yi wi na wa we la o, la wo wo de. Wenu gba. Osadeye don sleep for everybody house for that city wey dem dey. No house wey e never sleep. When ya DJ Wisdom and quarrel that saga, wey dem come dey, na she still call the saga. Awa ya gbo kan. Awo woman don have here. When DJ Wisdom and quarrel say they wear my cloth, the truth has to be said. Me, I'm not an evil person. I dey talk things the way they be. When DJ Wisdom man, when they dey saga, when DJ Wisdom man come talk say, na my cloth e dey wear, una know wetin dey happen. Now when Osarese go drive Osadeye comot for house, Osadeye go go DJ Wisdom man house. Osarese no go open door make Osadeye even carry three clothes or anything. He go drive am. Maybe the cloth wey he wear, na im dey with am. All you know be say before day break, Osarese go change her mind. Her mind go come down. He go still go ring bell. Osarese no go open door. And he dey for DJ Wisdom man house. Na im make am dey wear DJ Wisdom man cloth that year. And that thing, dey always dey repeat itself. Na every, it was that year, na it was every week. Na every week, Osadeye must comot for house. Na mostly for snow time, for winter. Snow go fall everywhere, go drive am. Osadeye don sleep on top of table wey dey put for outside, wey snow fall, that love here, yo. He call me. I say, no, no. Gẹ́gẹ́ gbàgbé, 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 odi aláwọ̀ ẹgbẹ́ gbàgbé. Ọwọ́ mi, ayé mi, orí yé mi, orí mi, no worry. Gbàgbé. Tí wọ́n pè say nobody wan let am sleep for their house again. I say, don't worry. Give anybody call if you reach their house. Leave. I come say, wait, wait, make I quick call am. Yo, la wo wo ni, la, oh, la, la, oh, wa, wa, wa. Omi ọkọ na ma kú ẹ lọ sọ́dọ̀ ẹ la wa. I tell her, say, open window. She open window. I say, you see snow for outside? She say, yes. Now, so Osadeye dey outside for inside this snow. Open door, abeg, because of your children, when you born, abeg, oh, wait, lie, lie. This girl, 2 days. Ẹ̀yà ìmì ń dáná. 2 days. Na me come still talk to Osagie Aye after some time before he come open door after 3 days. Come open door. Come tell Osagie, Osagie, you don enter house now? He say yes. Osagie Aye. Your boy wey be. This one wey Frank come dey do just now say the advice. Which kind of advice? Frank, you don't know anything about these people. I have been there, I was there, I knew everything. If you know the suffer wey this boy don go through for this girl hand, this evil girl, even that thing, mama go join. Eyi ra de ba ya ma we. Sa de ma no te so. Ijo bi okana no ko na de ba e. Abi Frankie, who were here? You no see when Osagie say mama come out where? Yeah, oh yeah, oh yeah, you wa. Ọwọ́ kú wẹ̀, Mama Kevin, iye Kevin no mo say no, mama gbogbo yẹrẹ. Mama Kevin go do that one to you. He go call him mama. Your if Mama Kevin mama, oh, agbono get any. He to say she still dey alive una quarrel. Mama Kevin mama go come out. Come dey talk that thing where, oh, we also go your order. Oh, we also go weapon. You when me, where be Frank when me know. Wale. You want call the advice. Now I go go, this marriage must work. The marriage you know work. You go to book me again in the marriage you work. You no fair talk am because you wan come form na you good pass. You no fair no say no go work. You no fair no say no dey work. You take it from a woman. A proud mommy obi are no ma wa gbon. Ima so ni e o sa gbon e o se mi. When you date proud mom, you say you dey go Igbo house, he come tell you say why you go comot. Now you tell leave am say no. Why you go tell you say why you comot? Why he come dey call you, call you, call you? He come give you how many missed call for phone? We, if you fit take wetin Osagie say don do this boy, Frank, abeg no dey talk wetin you no fit do. Avasa no wa ma gbe. Sade Aye, you are my friend, you are my enemy. I will tell you, your wife is your wife. You yourself, you don dey do live video for here. When you tell your talk and say, oh, Salve say is evil. Do you know that girl? People that knows her, they will tell you about that girl. Epa, the most you no wan talk. They tell Epa the most you man, oh, no, go on, Epa the most you la di, odo, odo, gbe, gbe, ma, why, you know, me, ebu, gbe, you know, and I will say, gbe, gbe, you can, no, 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 who, and I sang, but say me now. Odo, tam, wa, who, wa, who, wa, who, wa, so. Forget so, say, yeah, all day, but you are not gbe. But I would say the truth. I will keep on saying it. Why you so? Anybody wey go tell Sade Aye, na you do this, Sade Aye, you are enemy. Na lie, you man. I'm not lie, why na boy. Unless you are close to these people. If you are close to them, you know this girl is evil. She's cursed. She's heartless. I'm a very stubborn person. I can be very stubborn. Yes, so wetin I just need? We are one way. You don do. Evie, do this thing. Na me do am, do am, do am, do am for me, do am. I will do even more than that one. But no come dey say, you have to do it like that. They say, you want agbomehin. Yari obojo. Na im make me Taurus. You no see that horn wey dey our head for our horoscope. Ijebe. Okay, if you don quick come stay bend our horn like this, yari obojo. We just only need petty. Then we calm down. I'm a very stubborn person, but I'm not heartless. A woman that is heartless is a nightmare to any man. A heartless woman is a nightmare to any man. I'm telling you the fact. It's better you live with a stubborn woman than to be living with a heartless woman. Osame si a, o, erieke, o, tane, o, yeah, o, ima, ona, ona. Azagba zeimi. They come, they talk, say, ko. Frankie, Mama Kevin, Iye Kevin, Iba, Osagbon, Ose, Emi, Obi, Ebe. Mama Kevin go come out for live video, 5 hours. This gwagwa you. Come talk say na so you dey shit for house, na so you do this one. One na the other, one na the only quarrel for inside house. Frank, you let me know. You go come out, come saga Mama Kevin, saga everything. You go scatter the relationship. Can Mama Kevin do this? Mama Kevin will not do it. So stop pretending, Frank Victor, and take your advice to yourself. What you no fit do, no dey talk as, make you come back do that better person. Will you take this from anybody? That your wife wey you marry, as nice as she is, will she do that to you? Come out for TikTok 5 hours, don't tell a nonsense. Na ya gi na we boss as your tie. Adobo me boss as. E no hu adomu you no do tano. No be say na boyfriend and girlfriend, husband and wife. Na why I talk to. Hey, Sadia, hey, boss, that's how I wear. How I wear. They talk say, Enogie is a very, you do your house well. Where your money, Osan, where more no you no Osan say ni mege where you do your house well. The lo wa waji. Ni mege where you do leji, do house eti. Eno sa, eno sa say o Sadia ye no wo pa uwe u pa. Do we every time do do gbera gbije gbe generation re the social media. Ake oda. Aye gbe gui. Aye mi kere ko sono me. Why you marry Mama Kevin? Not because say she get good heart. Is it not because she's disciplined? She's disciplined. So, mo dey carry am dey waka dey go. Because I work with now, no awful. Precious In the night. Sadiaye, Precious Meg, my people. He say Sadiaye no be brother, no be sister. He say they are not related. Na Precious Meg dey talk, or no be me dey talk. Na wetin she talk. Oh yeah, me I carry am go back, mona here. See my phone. So these are because of Enogie cause yesterday night. See, I no wan show people number. You understand? To the extent, I cover some number. You see, 11:50 in the night. You see, 23:50 in the night. You see, 2:29 in the night. Almost 2:30 for night. Wey person take call me. No be my family member. No be my mama. No be my papa. 2:29 in the night. You see, 2:26 in the night. That is early day one break, 2:26. Una dey see, cause for what reason now? Abeg, Imam here, I no sleep. You no sleep normally. That's the sacrifice. You sacrifice for friendship. Because you no be friendship, na only you, na your brother. So now you know say, oh, Sunday say no get respect. When you dey say, "Hey, my wife, nobody," who dey talk just now? Na so na juju, no be ordinary hand, I pray, oh. Abeg, go and sit down. Who even get time for their much more say, unless say one Yahweh boyat here, obo, because of nonsense live video. Now they go meet obo, we are making now me view and we are going. I believe say some live video presenter don carry each other name go juju place. What nonsense? Which is not even called for. You tell me, I tell you, bang, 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 we walk back. They say na obo. Which one ebo? Una know where this thing start. Una know how many years ago. Abeg, that's you. That's you. Ude pa di mo fi ma no gbon. E pa di mo fi yen ni me ta lona, o emi ya ni tana. Egbe ere si emi, awe emi emi na egbo wo kan na nu hu tana go wo ko ko da o sare si. Awe emi emi, ya se gbi soke. They don't know what I'm talking about. Unless you were not close to them. You close to them last year, you can't tell say you know them. You don't know them. I will tell you about Osarese. I will tell you what this boy has went through in the hands of this evil girl. What are you telling me? Are you kidding me right now? Normally. Now you there, you know say, now you know say because of woman wey not get respect. Here. But she give you a synthetic, una agbe of here. Yes, sir. I agree. Precious Maggie, you're pretending. No, if you don't love, if you don't like people, don't pretend with them. Don't do it. Pretense no good, Precious Meg. You have been pretending with these people. I swear to my heavenly Father. Almost synthetic one. Una have, you dey dance with Baba for live video. Who tell Banu Abu Gbeye synthetic? Of your, of your, of your, Sister Cash, madam. Sister Cash Madam no gbe fi owe yo to ye me ye synthetic. E ya ri obo yo do wa hin o do. Wa tun agbe. Ibe mi no mama. I fit go talk to her now, she go insult me. Thank God. You know say e go insult you. Na way. The same way. See am, e get wetin you talk for this video. You say she go come insult you one day, you know. The same way Osamwese take use Osadiaye, Osadiaye that I took like my own brother. Take use and insult me and insult any other person wey help am. Na so Osamwese go use Osadiaye take insult you, go beat you. Precious me, you never see anything. You dey dance. You dey dance. You dey dance. Nonsense. Now you are denying him. Even as he insult my enemy reach, he insult himself. And till today, I never enter. You wey call you, you say na your brother, na your OVO. See wetin dey come from your mouth. You should be ashamed of yourself, my dear. You should be ashamed of yourself. Good evening, Mommy Saga must Lolekia continue. Wa cho ye me ni je bokuya. O je bogwa. E o sa lo bo ni ra me. Wa gu me ga video na na la wo wo. They can be swimming in their mood there. You know, in their mud. You know, it's no problem. They are used to it, but I'm not used to that kind of life. So no. He said they can be swimming in their mud. He said, but she's not used to that kind of life. Precious men, na inside the mud wey they for dey swim. Na you for go dey pick money wey they do traditional wedding. Na you for go dey shout, "Come on, body, eboide, na we dey run na." Yes, so. Ekenefe, yenefe na gbo titi. Enemies, who be enemy? Na you, household enemy. Enemies, enemies see anybody. Sadia, because you don't invite them. That means I just look at you. I say, what now me now? My house, Sadia, I got cool self. Marriage ni marriage yo. Isi mu na me I say I dey go one marriage, I dey craze. Na work wey dey give me money, wey dey make me dey pay rent, dey pay my bill. Because of Osamwese no hua. Because say Osadia dey pretend say everywhere good. Because no one talk come out wetin dey go through for the girl hand. Wa mo egbe we ko mi abi egbe marriage Osamwese. Osamwese ne me punu. Osamwese ne me bunu. A lousy idiot like that. A lousy idiot like that. Ma aku those are say be you ama we ama we ma aku izu o. Me ma be uwa we ba me jama we. Me uwa fi ogo yo say ba me ma be i ma be ga o ba mu me. Osamwese mi me na gbo Osamwese. Ike ke no na mu o, ne no pe aye ye me ogwo lo. Ke no na mu ye me no na disgrace at any given opportunity. Person wey me know. Any bugbe. That's Nobody should stress me again over this issue. I don't want it. Enough is enough. Because me, disgrace, they pay me for body. Since they are used to dwell inside disgrace, me, I'm not used to dwelling inside disgrace. Since they don't have family reputation to. He say una used to dwell inside disgrace. And then they always say, if people are used to dwell inside disgrace. This one are the same Precious men wey you go do jejability, wey you go play score. That night, una remember, I go give you the paper. But no worry now, because I dey party now, I no dey Germany. If I your come next tomorrow, just come my house. Well, you go magistrate. How you go take lawyer? Now you give the paper once. If not so, I go marry you. I go give you paper. Now you know say they do inside the grave. Precious Maggie, I dey shame for you. You're an evil friend. Osadeye problem. Osadeye was being used by Osamwese. Osamwese use Osadeye. They born to take stay for Germany. That's right. That one na normal. Na me know the story. I go tell una the story. No be so. If I dey remember some, if I tell you remember some, I come dey kalekwa. You understand? Osadeye won't be say, Osadeye really love the girl. Yeah. But it's too much. And another thing wey Osa Ajayi dey get be say, if he comot now and dem no come dey the same place again, come go rent am, or he no come dey with am, he no go get the paper. And na that one be the mentality wey dey worry Osa Ajayi, wey he no know say e no dey happen like that. Go to Deutsch course, go do your Deutsch course. You will be surprised that you dey go Deutsch course, you go and finish, dem go give you Arbeitsbewilligung. You start working. No let that money wey you wan dey pay. Na as children take many, na the money take dey reduce. If you dey get 2,000, 2,500 every month, dem give you Arbeitsbewilligung, you don do your Deutsch course, you dey get 2,500 every month. Patapata, since na four children you get, maybe like 600 euro go dey go. 600 euro, I know Germany Unterhalt now. You no dey too dey there because the children many. Because they will still think of you, say you have to leave. They will not just say make you come dey carry your salary, take dey pay Unterhalt. It's not possible. You dey pay, you dey live, you see, they will give you documents. Work for straight 2, 3 years with that Arbeitsbewilligung. Whether they don't give you documents. Dey pay your Unterhalt. E no mean say you no go dey fuck am if you just, if una fit still dey. Osa Ajayi believe say he must be living with her before they fit give her paper. It's not like that. Na Deutsch course na you need for Deutschland, Osa Ajayi. Go to Deutsch course. You get your document. So long you have the whatever, Sorgerecht. E dey for your hand. Abi, Sorgerecht. Sorgerecht, yeah. E dey, Sorgerecht. Sorry, hey, Salobua. The Sorgerecht dey your hand. Sorgerecht dey your hand, say na you born these children. And you dey pay. And when you dey go Deutsch course, tell your lawyer, say before your document come out, make e help you fight for Arbeitsbewilligung, you wan work. Dem dey give Arbeitsbewilligung well well, most especially when dem know say you want to work. They will give you that Arbeitsbewilligung, you will be paying your tax, you will be paying your Unterhalt. Make you see whether you no get paper now. How can a woman, because say your husband dey clean house, because say the thing, e dey make you, e dey put slap to your face, say you don dey feel dey clean, you be dirty woman, but your husband dey do all those things. E dey make you dey shame, na dey cause quarrel. Say why e dey clean all the time. Say e no dey do like papa. Normally, house wey children dey, you no need to dey clean am every time. Because say children dey house, wa fun everywhere. Okay, ya fun everywhere. Go start Deutsch course, go meet your lawyer. If na government lawyer you get before, go and change it. Get a private lawyer for yourself. Go to Deutsch course. And you dey go, tell your lawyer, sit down with your lawyer for office, you and Amuna, and discuss. Lawyer say before your document come out, you want make e help you fight for Arbeitsbewilligung. Arbeitsbewilligung, dem dey give am anyhow because they want people to work, as in, so that you can also be responsible for yourself, so you can be paying tax and you can be paying your children. Do you know that's one thing wey European government dey respect? You dey work now, no be government dey feed your children for you. You are paying for your children. Do you know the respect? Because of that one, they will give you that document. Sofort. You must not be living with the same woman at home. So you'll be living apart. With time, maybe after a few years, you know, me say una no dey see, after a few years, maybe the thing fit click again. Just try. But for now, you have to be separate. You have to separate. I'm telling you, you guys have to separate because this thing is getting out of hands. Look at people advising you, no, you will go. This marriage must, which marriage you want work? Una dey for inside the house. Una know wetin the boy dey go through. Abeg, go and sit down. Talk is cheap. Nonsense. As I said, my pikin dey for 5 months or so, my last child. I don born my last pikin before they give me documents. Me and my children. E dey with me 5 months. 5 months, yeah. Now e dey. I go put am for Krabbelstube. Krabbelstube. As e be, I believe say na so e still be for Germany. Krabbelstube. As we dey see IMS here, IMS, if you dey work, you stop work, IMS go dey pay you your Arbeitslosengeld. Na normal. Na your tax wey you don fit pay. Then they pay you back every month before you find another work. Okay, fine. You go to IMS, now una dey call job center. You go to job center. That rubbish tube where you want go put the pikin, the paper wey they give you, the payment and everything, you carry am go IMS, wey una dey call Arbeit Center. You carry am go there. I want to go and work. I have a 6 months old baby. You understand? See money wey they say me I dey pay. Is there is the law. If na 400, na be the rubbish tube, they will be paying 200. Why you will be paying 200? They will share it with you, of course. But what they will tell you, they'll say, okay, the pikin never reach 2 years. Now, if you sign, if you take 2 years Karenz, okay, the work wey you dey work 4 hours or 6 hours, you cannot work four sites. Na only, no be even third site. You no fit do third site. You no fit do fourth site as well. Only wetin you dey do now, e go be like geringfügig. 4 hours, geringfügig. But you are made them say, okay, you are working. They will be paying for that rubbish tube. If Osame say, if she's not lazy and dirty, and they take our children, which children they take off? Emo wagbo, wagbo, Osame say, wa tota you waga boa. She go just sit down for inside chair, boa. The next year, one like TikTok, yo, ya tali tali bay. Or my like TikTok or live video. My people, I just ordered this thing. Oh, delivery come online. Ya go in here, ya worry castle ne. Ya name dey for your castle. Go come out. I just bought this for my children, my people. If you have children, if you have kids, go and order in this place. He don order for on credit, follow online finish. You all dey there, go dey order. Hey, my people, I just bought this for my kid, my children. Wa order, order. You know, person wey get sense for abroad don dey order. Since I enter abroad, I've never ordered. I don't even know I say they do am. Order online. Yeah, yeah. Saba me worry down. Pwah! I carry my money go the shop, I go buy. Online ordering. You know how many people online order knock for this abroad? E knock them. Patakpotokpe. Because when you don be, no be say wetin you dey order online na wetin you dey sell o. Wetin you dey use for house, wetin you wan wear, or wetin you dey use for house, you dey order am online. Go and look at people wey order online. Go see their life today. Some don run comot for this country. I know many people na catalog. If you reach their house, all those big big that Quelle online, e still dey that I never close Quelle. If you just reach their house, that big Quelle catalog go just dey. Every day, dem dey open am one by one. They reach maybe number 5. They see wetin they like, maybe like 3 for inside. Open the next one, they see wetin they like, like 2. No, your call. So long you don be customer, there will be, before you know it, who dey feel, sir? You go find our name online. If you want dey credit free for abroad, don't order online. It's bad. Do you know that this Shein, Sophia, una know Sophia, my friend. One day we just dey, oh, Sophia, I come say, he come say, Shein, ah, very nice, they dey get nice things. I come say, wow, now say, Sophia, me, I no sabi bestell o. I never bestell before. Now I just say, make she try am. Sophia come try am. He touch this one, touch this one, touch this one, touch this one, touch this one. My people, Sophia come write my name. He come, he put my name there. The things wey he touch, they carry am come. About five things, it was about 100 euro, be 60 euro. My people. Hey God. When the thing come, first and foremost, na be online order. When I see wetin I order, e no fine the way I take see am for internet wey Sophia dey show me. That was my first time. E no size me. That cloth till today still dey inside cupboard for there. E just dey inside the packet. I no fit return am. Sophia say I fit go return am. I say, ah, that's not wasting your time. I no get that time. E still dey there. Do you know say I forget? Do you know say Shein, the money come dey double? Did you know how much I paid? I paid, instead of 100 euro, I paid 600 euro. Sophia ina mo gugbe. Sophia wo we mo da. Ima we de Osalobua. Or we must say, you know, my way I can pay for how many weeks? Me no know. Megi wage be, they don pay am. Eko, iwu, ibi emeta, 500. I need, see am, eh? I come call. Come say make they send the election, come for me. They come send the election. I paid it twice. I say, I pay and finish. Now I say, Sophia, if you ever tell me, say, I hope, see this thing, you can order online. You will not sabi order. See how they take they do am. If you ever tell me again, Ogun, you know wetin be Ogun? Ogun ọba ya mu gbo ohun. Ya mu egbo ohun. Online, wey dey for the order. Osame say go just sit down for search, go just dey order. Ari kweni, ari bata no. All those shoe wey be say children go wear, go dey show light. Shoe wey you go go dash man, that man. You go go that man. That shoe you go see am buy 10 euro, you go buy am for online for 15 euro. On your wild life, you know, I know. You wey you no get better paper, why order online? You come dey use am take dey buga for social media. I order for my kids online, online. Ah, so wo. Na people wey dey do business, hair business, all those things. Na dem dey order online, no be you. Sorry, say no dey clean house. For sorry, say president, children here, wa abu lebu, ye wa go to your room. Odi, Ovi, Abo, ah, stop it. Oh, Odi, you want to eat now? Eh? Abi I no more ya, good mother. Good mother, oh, good mother. Good mother, oh, good mother. I'm a good mother. I take care of my children. Hey, if here you leave your children, they are your children, they with their papa. Azua. Good mother, you dey feed your pikin. That make you a good mother. A good mother, no we a good mother. When children dey dirty, when they dirty, the environment where she dey live, children no dey live for neat environment. It does not be Osadiaye. Everywhere for the smell for that house. Osadiaye akpolo akpolo. Na wetin I know now. Okpokpo okpe, okpe wana okpe, okpe, Osalobua. Emo ne ye po. O, vati ego, ege na ya me. No do po. Omo iwa ne ye po. Sa se wa se po aye toilet. Ikie do ave. O do ave nye san ye po. E mu ko. O ni gbi hun egbe ni emo. Osadiaye a ya li sa ya lo. Osadiaye a vie pante. E pante bi e yo tore. O bi a bi ogo bo kan e yo tore bai. Oga re pante, oga re pante le lo bo kan ya bo ba. Ogo kan we, why you don't leave her? If she just sit down for inside chair there. Otota yi wa ga vuvuvua. Atuti ene bo ye vua vua vua. Ovuvu le la ga wa wa. Enwe ne ni kwa likpa enwe ga u pata, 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 pata. Ne kwe mu wa. No na te na as dirty reach. Ono ke wa, you don't say you get that kind of organic great breast. You go come out for live video. You no go wear brassiere. The breast go dey do pata, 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 poto, pata, pata, pata. Osalobua. Enwe ga u pata. Odi ba se do, level wa. Wa, o pe alawa for 2 days. Enwe wa u pata, pata lele ya. Osame say the breastfeed pikin. Hey, milk, the t-shirt wey she wear, breast milk go yo do map for the Osal. Any gbi hun egbe here wear. Breast milk he wear. Pua, oh, fun, fun, fun. Osame say, oh, the funniest thing, go yo, if Osadiaye dey live video, she go just still come out for the back. Ya wa bere de ne ngo pata, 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 we ne t-shirt do yo. Oga upu iwu Osalobua. Opura. Apua, pua, aporo. Apua, pua, pua, avua, avua, lizko. Ovuvu, ovuvu lege. Vuvu lege, vuvu lege, ovuvu lege. Osame say, wa tota ipalo ye vuvuvu, you wa gawa ni. Enwe here, nene, nene, enwe ne lipa, lipa no bu here. Enwe no ye wa lipa no dada here. Enwe, enwe ga ubrodo, ovu, Ovuvu, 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 ogati, odidi, stop. He go just sit down for inside that chair for there. Or dey order online. Go dey order online. They say her name don dey for it also. No, you order online. Then they no order name. I beg you. Have a shiny, shiny. Oni wazu. Shiny, shiny. Do we hear daily shiny, shiny name? You don't know. Even kick. Kick. You go there, you see shiny, shiny for children. For 2 euro something. Or why I double, why I double 10 euro. All you 10 years you are paying one. How many pay? Say if you don't pay, they put her name for a castle. Egbo. Na castle they call her for you. You buy your go. Oh, vuva, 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 I take care of my children. Oh, why you are we are better? She go just dey shout for there. Children, they make big, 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 they play. The next thing, she dey live video, dey talk. My people, I buy this one. I just ordered this one last 2 days, last week. You go dey show am for live video for there. The next thing wey you hear, oh my God, these children, e no easy, sha, my people, e no easy, oh, children no easy. Oh, una know wetin audio just do. Oh, my people, you just go carry oil for inside house. Oh, can you carry salt? See parlor, they just pour the oil, the salt, they just pour am for parlor, egbe wa wo. See, I mean, e no easy, oh. I dey try, oh. If I no see you praise me, I go praise me. Uwa ga yo. Oh, je ba, oh. Pe gbe no ya here. The time was that they you come take come open door today, you come me say parlor. They don, children don pour oil on top of salt for ground. Osadiaye, awe wa ya hun, oni ga ti a, oni, ya hun mi ne. Oni wetin be all this one? Oni you just sit down for inside chair for there, see wetin children dey do. Awe leave them now, you too dey complain, they be children. Agbi hun, agbagbi hun mi. You too dey complain, they be children na. Ah, Sadiaye say, they be children. I know say they be children, but you sit down for inside chair, we everybody. No, just leave them, make they young dirty the house finish. If they don sleep, they come clean am. Wa wa we huena. If e mo ga if you ever son, then mo wa wa ko ni ame be. E mo ni bi ebe 1 o'clock, bi ebe 2 o'clock. Iye bi ebe 2 o'clock. We o we gbogbo for no we. So that Sadiaye come open door, Sadiaye say, "Honey, honey, wetin be all this one now? Honey, this one, may you see now before I come for this house, now I just still sweep here. You don't let the children see how they go, you just be like everywhere." He go say, "Ah, ah, but you sit down for inside chair here, you no fit even do am. This thing good for your eye. This thing no good for eye now." He go say, "They be children. Eh? You for don't even be papa, you are not going to be a father. You no know na so children dey dirty house. But you sit down for inside chair since." Pikin go just carry oil from. Una know say their kitchen dey for parlor. Go just carry oil. You go come use am take run television. All the yes in na ga, oga, they be children. If Osadiaye come carry rag, carry broom, say you wan sweep am. Your own too much, you too dey complain. They be children na. If children no dirty house, you go come dirty house. You go go arugwu ihu eba. Who tell you say they say children no dey dirty house? Ah, huh? All those women wey born five children, wey born six children. Ah, huh, go we are. I said it now. Okhin te, okhin san, okhin toilet. Oh, we are zuzuzu. They be children. So they you come cut you, say, ah, they be children, they be children. Hey, man, now where you no be here, you see that. You don't even do am. If me wan do am now, you begin dey shout say, "Why I dey do am? Me, I leave am." Me, I no fit stay for inside this kind dirty, go cause trouble. Osare say, "Me, me, kpa no over ni." She not supposed to go Dutch course. Ona ya win awa. Awa, opura. Ede iwa mu oyun ebua, enwe ya ye lagbalagba lele bedi ya. Oyun ebua. Ha, ka, ogwe no Osadiaye do gbe kia yu, Osadiaye wa mo kia yu, ne po, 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 po. Wa, abe, 1 month. Na one, I just see get belle again o. Opura. Agbinwa, agba, agbinwa emi. Yo, Salobua. Ah, hongwe, ma hia no biele ki biele gwa ene ne webo. O wi a yi gala o ihwe. Ihwe ye fun e. I get big breast. Na wey dey call me Oganigona because na only you want. DJ Wisdom man wife, he breast, he don be pass you. Go see DJ Wisdom and wife, Baba Ivie, for TikTok. If she pack her breast today, her breast, if you don't look well, if you not take her, the breast go chew for your eye. Ho iwa pack enwe, enwe ye gbi, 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 ogele pack. So, sare se mi boya ye koshe, te boya te pack enwe. Enwe ya ga ula gba, bo na get you dey, no easy, oh. E no easy, oh. And then they come out. The only day wey e still come out, wey e go party, wọ́n jọ, ọ̀dà yẹn native ìgbè come out, yẹ ọ̀fi ẹ̀ fi gbókò bu, àgbì wọn, àgbì wọn, you know, mama. Ọ̀dà gbè come out, yẹ native. Salobu, ẹ̀ náà, ẹ̀ náà kì í láti. Sadi ayé. Inú Sadi ayé, wọ́n rẹ̀ pò ṣe ṣe ọ̀dà gbè, ya gbó bọ́ yìí, Sadi ayé, wíwẹ̀ ta. Àgbì wọn. Salobu, ayọ̀ náà di adé susu. Ayọ̀ náà di awíyálẹ́kẹ́. Itawa yo, if you see me that time, fine, oh, yeah. Uwa bi okpa ye dua. Ohuo. Wala the social media, wa gbon, my people. Children, now is that they take out my children. If they reach your kitchen, okro no we sick we. Okro awon no we. Why wa pere no pon ya bi re ni mo bacteria. Later you come out, hey, I dey take out my children. I'm a go down and take out my children. I take care of here of Igbo komo. Ya tota. Awo wo. Nge kpọrọ Precious Peggy for we are when you born on kana. E di agbere ma na na. Ye ko ne phone me bi go, phone me bi go ye igbe fo. Because he gbab your kana. Even if I di bofi gba, if I di bofi, he aga go ye ne ye ni ebi no go. Ye mi ya ma o no ta. I ta fo. I ta fo ye. Protect. Me, I have family reputation. Okay. He say, if una no get family reputation to protect, he get family reputation. So please, why you calling me? I no dey there. No be me. I no dey there when they do the vaga carry belle born one, born two, born three, born four. So I'm not in the normal, and I'm not a married woman. So I shock. Owe, owo ja, owo ja, ogba hia. Okay. Ewo bi, ewo bi, ogba hia. Adaze, adaze, ogba hia. A married woman, a married woman, ogba hia. Kalekwa. I can only talk as my own head and my own brain, my own wisdom reach. You talk for inside house, Precious Meg. Must you come out and be saying all these things? Was it called for? Was it really necessary for all this nonsense we dey talk? This is betray. You can force a horse to the river. You cannot force that horse to drink water. Epa tu no a, epa yo de. We bere pa aga go, oye ni, oye ni, oye no binu go ta. Iye binu go, epa emi ya ni. Epa emi no, mi no kana ye. Ah. Epa eti, iyo salo bo egwe. Apart from me, who know them again? I be Epa and it's okay. Kai, go and sit down. They know them. Epa ma, oh, we have boy daughter we e go so. Ovi, okay, go so we wa do taja for me now. I say, oh, yeah, na ko binu go gwan yo. Iye binu go gwan yo. Da iye gba wo kan ni go service. Ogba egbe. Since you go talk to Mama Nora, you will tell you okay, but you know, the next one we go do go worse. That kind of person, she's unstable and she's lousy. I don't need such around me. It's lousy. The time when we dey play, na call, we go talk for his house. I've never came out one day to say, unstable. Na because na no dey work, una dey see person, eh? I'll come out, I'll come stand for them. Precious Meg, that was what you were supposed to do. That was what you were supposed to do. Not be all this how you dey talk. Now you can't even lousy. You are the priceless. Am I not lousy? Say, of here. But I hear what I say, no guy. In as much as I love her, because all Bugbedo he there. I don't get there. I know she will see this video and still come out and insult me. Thank God say you know. I insult no guilty. Thank God say you know say she will beat you. Almost omi boy agbo e. Ebi o boy yo. Iya agbo e, iya mana agbo e. Ọlọpàá ebi o we ni abe ebi e babara. Iya agbo e be kebi e. Nonsense, keke ebu. Synthetic girl, ya no na agbe yo. Gbe na synthetic girl, o ma mu yu. Ama we no me yu gbo. E si po osu gbo no do win na. Ati o gin. No, and I'm not going to talk back at her. It's a character. Owe, unyi woma, ukmo na tan yo ve no. Exactly. Exactly. So I will say, just make friend with them. You go know, you go dey tell, now you go dey tell Sade, say, Sade Aye, where you go, wetin you dey find there? Sade Aye, I know everything, the in-toto skills. I know. Oh, so I will say, it will say, ah,